Shvngpè kaq svng pà mvrá dini gvray mungkà cv̄nshìlv́m rvtø̀ taq kèní jø̀mciq zì kaq svng shà dvzv́r mvyǿnge. Bungv́m lèga 33 tø̀ 14 ciq yv́ng, wervt Yehowaí ngà vdèni nà nvng tiqdø døng nø ngàí nà svng nàshì lúng dvzv́rlv́m íe v̄lòe. Dvrá dvshvt lèga 33 27 ciq yv́ng, dvciq lvpat cúnshì pè gvray nø nà má shvrà èíàe. Lv̀ngpv̀ng kèní nø ang dvciq lvpat wúrì nà bǿng daqí, angí nà mv́ldv̀ng kèní ngø̀nshaq rì svng luò nø ang svng dèbv̄n lúng wae. Shvgøp zaywà bok 138 tut 3 ciq yv́ng, nà svng ngàí go we angni taq nàí ngà svng nàtán dakngà, nàí ngà dùngnøt svng shaq dèkv́n weí ngà svng nvrø̀m té dvzv́r ràe. Kàshvgøp lèga 14 tut 29 ciq yv́ng, shv̀mná rí màpv́n gǿ nø cíngrá nøt vdae, shv̀mná rí vpv́n gǿ nø dv́llùng dètv́nshìe. Gvray mungkà tá lónì we shvngbe kaq svng gvrayí laq èmv́nnøng.